Les Indes. L'appel. 1492. Les grands découvreurs s'élancent sur l'Atlantique à la recherche des Indes. Avec eux, le poème commence. Tous ceux aussi, avant et après ce jour nouveau, qui ont connu leurs rêves, en ont vécu ou en sont morts. L'imagination crée à l'homme des Indes toujours suscitées que l'homme dispute au monde. Ceux qui partirent d'Espagne et du Portugal, convoitant l'or et les épices, mais soldats et mystiques aussi. Le chant nomme le père là-bas, jacobin et corsaire, puis ce nègre prophète qu'il fit fouetter à sang, lequel avait vu grandir sur la mer avant qu'ils eussent paru les bateaux, et nomme Toussaint l'Ouverture, esclave et libérateur d'Haïti. Mais il ne faut anticiper sur l'histoire. Voici le port en fête, l'aventure qui se noue, le rêve s'épuise dans son projet. L'homme a peur de son désir au moment de le satisfaire. Sur Gênes va s'ouvrir le pré des cloches d'aventure. Ô lyre d'airain et de vent dans l'air lyrique de départ, l'encre est à jour, et la très douce hébétude qu'on la tarisse, au loin, d'une autre salaison. Oh, le sel de la mer est plus propice ici que l'eau bénite de l'évêque, cependant que la foule fait silence et elle entend la suite de l'histoire. Ville, écoute et sois pieuse. Religion te sera faite dans nos cœurs, qui avons su l'émoi et la boussole et d'autres œuvres sur la voile. L'homme arrête le geste, il dit, gardant l'écume, ce combat fut d'écume, de foi, de soleil et de sang, où l'or, taché de sang, avait sa part essentielle, et la folie, sa part. Et quelqu'un dit, nous sommes plage de l'écume, ô fils. Il dit, nous, sur la plage, il nous a fait licence de nous assembler à la proue de la voix, de crier sur la plage l'éclair, seule raison des écumeurs. Il dit, et la plage ne sait à ce début de quelle écume se fera, sacre ou ravage. Nul ne sait, pieds nus sur le sable nu, de quelles Indes voici l'approche et la louange, ou quel ce capitaine, aveuglé de vent ou de diamants, que la voix sur la plage somme encore de partir, libérant la boucle d'Amar. Mais cette science est plus profonde. Comme le nègre sur les mornes qui prédit le vol proche d'un bateau porteur de femmes nouvelles et de casseroles, femmes de La Rochelle et casseroles de fer blanc, dit-il, et qui souffrit d'un prêtre la saumure et les piments écorchés vifs. Mais le bateau ne vint-il pas à quai, caressant de sa toile humide le pays de carne et de mort? Inde, ce fut ainsi par votre nom cloué sur la folie que commença la mer. Avait-elle pris forme ou pris naissance, dites-le, jusqu'à ce jour, quand les vieillards de ce côté que verdit le soleil se levèrent et dirent, balbutiant, « Où va le souffle sont les Indes ?» Ils priaient et faisaient l'anse de leur Dieu pour le planter sur la première grève. Puis ils partirent, qu'était la mer et son écume. Savait-on si sa parole ne se mourait en quelques gouffres au loin des routes révélées? Longtemps ainsi, la voix de l'homme se perdit au temple, pour obscure qu'était la route jusqu'au temple. Et cette mer, croyait-on pas qu'elle coulait dans l'infini, Goulu, Kibé, jusqu'à Tahrir? Puis l'autre rive fut saluée.
Voyage, sourd voyage, quand les ténèbres avaient leur part et la folie. L'étoile considère, elle est silence. Elle ne peut qu'elle préfère la frégate dans les airs qui la salue d'un rond d'écume ébloui, ou la frégate sur la mer, sommet de son sillage qu'aucune écume ne trahit. Voyage, un monde de biscuits, de paris, de misère, où c'est toujours minuit car les heures ne peuvent fuir. Loin vers l'arrière fuir. Oh, paisible vacuité des bancs de pierre que les siècles ont sacrés. Mer, nacre de celle que l'automne avait chaussée, villageoise du désir, si tendres dans leurs jupes quand les feux de la Saint-Jean ont effacé la tente. L'homme recule sous la voile, il fuit le vent, il voit l'hier plus chaud qui l'appelle, qui murmure, plus secret que cette flamme morte ou que ce corps de femme où est la flamme maintenant. Vire à la poupe, carguez la voile du futur. Buvons l'eau douce et jetons à la mer avec l'eau douce ceux qui veulent voir où vont les dieux. Craignons l'impur scorbut, foudre de l'invisible que nous injurions, briser les caisses, par-dessus bord les provisions. Que nous valent ces Indes, où nul ne sait si l'herbe pousse pour nos bouches, pour notre soif, notre liesse, en ce moment déjà de grande soif de vin. Mais qui peut, ô marin, se déprendre des Indes ? La conquête. Ces conquérants convoitèrent jusqu'à en mourir les mines d'or et d'argent du Nouveau Monde. Ils vainquirent le rivage, puis la forêt, puis les Andes, puis les hauts plateaux avec leurs villes désertées. Ils saccagèrent l'espace dans leur fureur cupide et follement mystique. Tragique chant d'amour avec la terre nouvelle, élévation progressive, massacre, solitude finale. Une rupture est consommée, mais l'homme ne renonce pas aux rêves. Il repeuplera ce qu'il a dépeuplé. À la rapine succédera la rapine. Les noms divers du conquérant, Cortés, Pizarre, Almagro, Balboa, l'assassin déchaîné, le père Valverde, celui qu'il baptisa avant de l'étrangler, Atahualpa, dernier amant de la terre rouge. Chaque vaisseau séduit sa baie silencieuse. Mystère de sable. Battez la charge, frappez l'eau, clameur, débroussaillez la solitude vierge. La forêt, au palanquin de sa tiédeur, nous bercera d'amour et de boisson nous guérira. Amour, ô beauté nue. Où sont les sentinelles ? Voici que paraissent les amants. Ils ont pour allouer l'or de la Vierge une balance, et pour tuer, ils sont peseurs de foudre. Leur langage te sera viril, ô terre, ô femme éblouie, ton sang rouge mêlé à ta glaise rouge. Eux, épais avec leur barbe, mais plus épaisse encore la parole du capitaine. Le pas de son cheval et la giclure de machette sont les mots de son missel. Il avance, il est mirage, ô profondeur sacrée des mines d'or et d'argent. De baie en forêt, à la nue, puis aux villes, tu l'entends, le fier tonnerre. Il marche, l'oracle l'annonce, il te courtise et son amour te crucifie. Il dit...
Êtes-vous fée dont j'ai connu les pierreries et dont le vent fut le sourire? Êtes-vous cette flamme au visage paisible, mais où le vent tenait sa noce? Êtes-vous ce désir plus désirable que la femme de l'aurore nue? Êtes-vous dans ce chant de moi qui vous supplie, le chant de vous enfin venu? Ô Vierge, vos amants je les tuerai sans plus de rage, avec soin. Il se part de l'or de vos seins, ces bijoux m'embrasent, je fondrai l'or, la part de vous que je destine à mon baiser, ô Vierge, l'alchimiste de votre corps, le voici, soldat de foi, et qui vous aime d'un grand vent de folie et de sang. Il est en vous, venez sur le rivage de votre âme, tendez vos trésors à vos conquistadors. Mais le rivage sommeillait dans son éternité. Il dit: je vous supplie, venu d'ailleurs et de mes rêves, je veille. Vos cheveux dans leur toison, gardez-les-moi de mon éternité. Je chavire. Mon nez saigne, pleure du désir pendant que je monte vers vous. Ne soyez pas mystérieuse à ce point de cacher les merveilles de votre corps. Je veux descendre en vous aussi loin que la vie peut permettre. Vous ne trahissez pas ce vieux désir, plus vieux que la hardiesse du vieux monde. Ah, mon corps est tendu vers la cime de vos beautés. Je monte maintenant, condor de vos montagnes. J'adore le serpent, votre fils sacré. Dans le linge de vos forêts, j'égare mes doigts, je taille le linge. Ne soyez pas silencieuse, ne soyez pas ainsi vêtue. Je tremble encore. Mais la forêt bruissait dans son éternité. Il dit: ces hommes, fils de chiennes qui vous connurent avant moi, de quelle voix divine ont-ils tenu message de vous adorer? Quel est ce Dieu ou cet archange qui leur fit licence de s'étendre sur la belle? Connaissent-ils la joie du soir, lorsque la vigne luit de ferveur jaune? Ont-ils langage d'amant tendre qui caresse doucement avec des mots? Ont-ils visage d'amant terrible qui n'a pas enlevé la cuirasse ni les bottes? Connaissent-ils, et l'une et l'autre face des choses, les deux terres? Venez, venez, je brûle et m'illumine d'un embrasement, volcan épars sur les volcans inapaisés de vos hauteurs qui comme moi se meurent. Ces hommes, pour vous avoir, je les tuerai jusqu'au dernier, c'est fait, voici leur sang. Et la montagne tressaillait dans son éternité. Il dit: mon Dieu est le seul Dieu, mon désir est le seul désir. Ils m'ont donné à vous et vous à moi, dans une aurore de combat, de chair et de luxure et de divinité nouvelle. Je descends, coiffé d'azur, droit sur ma selle, vers la vallée où sont les villes qui agrafent vos parures, villes mortes. Oh, les voici désertes, les peuplées de flammes font l'argent. Et si un homme vient, homme ancien qui vous connut bien avant moi, qu'on le baptise et qu'on l'étrangle, afin que l'âme en soit gagnée, lors que le corps pourrit en vous, mais loin de vous, je vous courtise, cavalier sale, moi, dont le sang fut lave. Et s'il refuse l'eau qui nous blanchit de ce péché là sur son front, alors qu'on dresse parmi l'or la flamme juste d'un bûcher, qu'on le brûle. Mais la ville pleurait, très douce en son éternité. Tu passais, seulement visible par le dôme, comme un poteau cloué de sagaie frémissante. Je sais, moi qui vous parle, ô astres, que ceux-là furent sanglants et nus. Ils trouvaient la joie sur le chemin telle une pierre. On la ramasse et on la jette, afin qu'un bruit de branches vous émeuve. Ils connaissaient aussi les avenues de plaine, les solstices. Leurs rues suivaient à découvert le fleuve de vos feux. Leur capitale étoilait d'autres forêts, mais où le dôme était d'azur. Eux commentaient en grande aisance l'œuvre de ceux qui enivrèrent l'univers. Je ne dis pas moi qui vous parle, voici d'hier les ensoleillés. Je ne dis pas qu'ils furent seuls, ni que l'autel leur appartient. Pourtant, je plonge dans la flamme par où tu ris. Je remonte la rue de ton éternité, jusqu'à ce soir de leur douleur, nus, terribles à l'avancée des tigres.
N'ont-ils pas dérivé au long du fleuve de vos larmes vers là-bas? Qu'on déporte d'est en ouest, pour quelles Indes saviez-vous? Sanglants et nus, de sang brûlé, nudité folle, tandis que la mer se tait. Voici la plage, la nouvelle, et elle avance pesamment dans la marée. La mer, oh, la voici, épouse à la proue, délaissant l'ancre. Elle roule très unie sur sa route non saccagée. Ô course, ces forêts, ces soleils vierges, ces écumes font une seule et même floraison. Nos Indes sont, par-delà toute rage et toute acclamation, sur le rivage délaissé, l'aurore. La clarté court en la vague désormais. Son soleil de splendeur, mystère accoutumé, ô nef. L'âpre douceur de l'horizon en la rumeur du flot. Et l'éternelle fixation des jours et des sanglots. Karim, on l'a eu. Merci.